Sem añárar nobiyó dec, nizor decóre, nizor wotónoré sari oinno ekkán wotónor mazé za foijjíl. Kintu híbaye zaiyére oinno ekkán decór mazé iínor babote sinta edde fikir no goríya. Zen niki codoror babote, sim kardor babote. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añárar Rohingya komiuniti ókkol, añárattún dec sári baade, decóre félai aái baade, añárar ham ki? Híndilla Mog ókkol, Hindu ókkol, zetará niki asé, oinno oinno koum ókkol, ítarattún dec sári baade, nizor decóttun oinno ekkán decót onor baade, tarár ham ki? Hé hísabe añára zendilla niki dec sári oinno ekkán decót aigiyói, endilla sem añárar nobiyó dec, nizor decóre, nizor wotónoré sari oinno ekkán wotónor mazé za foijjíl. Kintu híbaye zaiyére oinno ekkán decór mazé iínor babote sinta edde fikir no goríya. Zen niki codoror babote, sim kardor babote, híndilla ges sular babote sinta no gorí. Híbaye sinta kiyóre goijjé hoódde, jiníc hínor uore añára aiyí. Híbaye sinta goijjíl de nizor wotónot mazé abar keéngorí aññí zait faijjúm, nizor wotónot mazé abar peacefully keéngorí aññí tákit faijjúm, nizor dórmore keéngorí dase folai faijjúm hoiyére híbaye sinta yíanor mazé accíl. Tuñí loi aññí loi zodi sinta yíanoré gorídde óite gele, aññí ekkán cóñço mikká bizines gorí faridde óite gele, añálla buli beci faida óibo. Aññí ekkán zodi ore dase duan di faridde óite gele, aññí ekkán dase híndilla oinno oinno dusara dusara ham ókkol gorí faridde óite gele, añár femili wala aññí soli faijjúm hoiyére báfo edde báiyain ókkol zetará niki asó, onora beci bul fótot mazé asó. Tóile añára zodi sinta híinottún baáire neeli aiyídde óite gele, añárar decór hók wala yó añára kúalait faijjúm, bolke añárar decót mazé oinno oinno zetará niki zulúm goríya ókkol, añárar uore zulúm goríya, ziín niki añárar uore musollot gorí dil asé, ítarattún añárar decóttun, añárar zagattún dure zagói foribó. Hétolla tuñí loi aññí loi sinta gorí, nizor decót mazé hon torikale zait faijjúm, nizor decót zaidde óite gele nobiye ki ki goijjíl hoódde jiníc ín gorá foribó. Bolke ekkán hotá onorar bútottún uçí aiyé de yían óilde, nobiye goijjíl de ham ínoré añárar bútore gorédde manúic ókkoló asé. Ossó zodi manúic hínor torika zodi betal ódde óite gele, ítara rait were zodi no zai, ron were zodi tará zadde óite geleyo, zibá niki hoiya asó, íba keén goródde, tuñí kiyólla boi táikko, tuñí yó zaga yíanor mazé zaiyére, tuñí ítarare dhairekcon ókkol dahái do, keén keén gorí gorá foré de, keén keén gorí goillé dec fa de, jiníc hínoré tuñí dahái do. Tuñí bolke iín dahái don zoruri noó de, íte sur, íte daháit, íte bormac, hotá iín hoónnan tuáñlla zoruri noó, tuáñlla zoruri de, íte bormac de, ítare añára gomot keén gorí anít faijjúm, íte hóraf de eri, íte sur de eri, ítare sur no goríbolla keén gorí añára, sur no goríbolla keén gorí añára mothibet ókkol gorí faijjúm, yíanor uore tinkin gorón beca beci zoruri. Za hotá hoiyí hono hotár elfazor zoriya tuáñr dulot ek faida óite gele Allar waste kéma gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.